Ganyan, ang dami pa. Namamatay si Luzon. Ingat tayo, ingat tayo, ingat tayo. Wait lang, creep lang nga, pre. Wag magburiwag. Ayan eh. Hindi ko mapasa. Ako din lahat. Ay, check nyo lang. Isa pa. Tara, tara. Mamatay na iba doon. Mamatay na iba. Log. Ipit pre ah. Nandiyan. Okay. Basta mamatay na isa sa try. Doon lang, Jeff. Doon lang, bahay mo lang. Bahay mo lang kanina. Last guy. Yung kanina, na-up niya yung kanina. Last guy na pre, mamatay si Don. Dito. Nasa loob yata, nasa loob. No! Nice one, pre! Nice one daw. Nice one, pre. Nice one, pre. Baying-bawi, pre!